Ningjenpo, jaman pini mei chai labangso amei along mate toklang lapen khei kachirok tok amei along mei charipon amei amphu kehai lapen ke ilitum along manpeng kethe parpik Karbi Lo Charli Asong KSA ameiphu Sar Samson Teron akehai lapen ke ari sangho bang rapet atum bangphli kedo-an lapen ladak rong asar pen chenglok, Deuri Hatari pen chenglok, riso ejang lapen po pai phurun kedo-an aphrangsi kadokave aphan tame Karbi Lo Charli Asong aga kachesong akardom nangpajirlo, kardom. Pini labangso amei along kebipon long lake itum akupai lo, lake ilitum madu tame ilitum chechini nangji. Alangliphan asonson itum KSA ameiphu Samson Teron sir aphan asonson itum apor pen itum kachetong along lake itum akupai lo. Alangli asonson ke ladak ilitum dele kachini lapu Karbi Anglong dele kachini pu kali alangliphan ke. Ilitum ladak India angkang pule pukot tame alangliphan ke Karbi Lo Charli Asong pulo tangte ilitum Karbi Anglong angbong along ke alangliphansi kachini abang ke ong nailo lapen alangli Karbi Anglong chot kali along kaprek kaprek adim along ke alangliphan ke non ason kepha kachopha lapuson manpeng pen alangliphan dopik. Lasi pini asonson alangliphan apor kelongdun abang ke kadokave itum rong rup asor atum anta ilitum akupai lo. Lasi jaman ilitum non aphrang kasemet pet itum labangso amei kethikpon abang ke lapulo. Itum ove kimi atum non aphrang kevangjilang atum kosonsi kapaphrang nung thekjima mate ilitum lo toklang labangso kapaphrang dun nangji aphansi, labangso amei abang pat tame pathikponlo. Lasi neli ahin pen mathadamlo labangso alam kopi pusi neli tame kachedondun ma pu abang ke lapulo. Ahut si neli tame school kedunlo tema, sitame neli tame angdeng an keledunde pen ajok neli tame isi akangting ason chetheklonglo. Isi akangting ason chetheklonglo pusi neli asonthot abang ke non ove kimi non aphrang kevangji abang ke lapuson cheplangpedet nangpo, kangting atovar abang thekdam longledet nangpo pusi pini neli labangso riso ejang along tame neli tame labangso alam matha pensi neli bor-idunlo. Lasi neli kaprek kaprek lo charli aputhak alam abang neli than theve, ilitum along kachinghon nei asar Samson Teron lo charli along abang alangli ameiphu lo, alanglisi ilitum aphan koson pensi kemesen mate ilitum non aphrang kevangji koso angdengsi ilitum kedodun nangji ma, lo kacharli abangphu pulo tangte kosonsi kedo nang kethak nangji ma, lahai alam abang ke alangli ble pathan ponlonang. Lasi pini neli rong pen alam neli jongjong nening arlo kamatha alam abang ke lapu-an pen pajut, than pensi neli pajut-ikoklo. Kardom.